저 Bema mapanda mayam ngaiduna leiri ina mohe amuk chatnaba tawrake se isandi nungai yaipna paluko napuroibagi ahallamangi seba kai kanuko chakai gi jet sokpa yaba nate ema mayam loi ngai leiri inama kai tawrake ai ngana lauko laktoine ayengdi yam keraga leiramuko nasak thelaga leirambaga ya ponte phajana keramuko ayeng anna laktoine ina masatlage ko asailu moni mini ke droke itaw ni special wena yare mayam paji cheers tamoy kainomta koita saudo imanamta changona hayowe yare tamoy dum habiyo stop 그래라. 능정오 하이리바. 아이로 둘이 됐다. 악들리기 지게 들어오기. 아이자기. 아이 와가다. 거. 아이 강이. 이제 이놈 뒤다요 보대지. 어이다. 나 빠질라. Tobi. Ngang đi tôi mình là một thiên nhiên vậy. Si, ang tawag kayo si, pamungdo inapotha si ba? As, ang tawag kayo.
ꯅꯨꯡꯉꯥ ꯍꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯦꯗꯅ 이루ꯖꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ 이루ꯖꯅꯕ 이ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯐꯗꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯁꯥꯄꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯨꯔꯒꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯆꯉꯥꯡ ꯊꯛꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯉꯧ ꯊꯛꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯎꯋꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯣꯔꯒ ꯐꯨꯜꯂꯤꯍꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ